Оперӑпа балет театрӗнче чӑваш музыкин фестивалӗ пырать. Уяв концертне Нарспи оперӑри Алран кайми хорпа пуҫланӑ. Хайлава куракансем ура ҫине тӑрса итленӗ. Оперӑпа балет театрӗнче вуннӑмӗш хут ирттереҫҫӗ чӑваш музыкин сумлӑ уявне. Кашнинчех программа йӗркине урӑхла сӑн кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче концертра ҫӗнӗ ят чылай. Тӗрлӗ ҫӗртен пухӑннӑ артистсем. Пӗрисем маларах юрланӑ кунта, теприсем опера юрлама вӗреннӗ тулай чӑвашӗсем. Пурне те чӑваш кӗвви-ҫеммине чунтан юратни, тӑван ҫӗршыва килсе курас кӑмӑл пӗрле пухнӑ. Уява йӗркелекенсем кӑҫалтан Шупашкарсемпе пӗрле районсенче пурӑнакансене те тӑван музыкӑпа килентересшӗн. Артистсем Етӗрнепе Канаша, Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир лайӑх самантра пурӑнатпӑр. Вӑрҫӑ самантӗнче пурӑнмастпӑр. Халӗ ӗҫлемелле, кахалланас ҫук. Пире государство тепӗр министерствӑран та, культура министерствинчен те, правительствӑран та укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Пуҫлӑхсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫав укҫана параҫҫӗ пулсан пирӗн халӑх патне илсе ҫитермелле ҫав илемлӗхе. Опера концерчӗ лайӑх сасӑсемпе пуян пулни паха. Хальхинче икӗ ҫав тери вӑйлӑ сопрано юрланине илтсен пурте тӳрех хавхаланса кайрӗҫ. Ӑҫтан та кам вӗсем тесе калаҫма пуҫларӗҫ. Пӗри Наталья Мукеева Екатеринбургри оперӑпа балет театрӗн солисчӗ. Раҫҫейри чи сумлӑ театрӗсенчен пӗринче юрлать. Пирӗншӗн паянхи кун пысӑк уяв. Эпир хамӑр тӑван ҫӗре килтӗмӗр. Хамӑр тӑвансем валли юрлатпӑр, хамӑр ентешсем валли юрлатпӑр. Пирӗн ҫав тери кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ вӗт-ха кунта. Эльвира Никитина уява хутшӑнма Саратов хулинчен ҫитнӗ. Чӑваш композиторӗсен музыкине вӑл хӑй ӗҫлесе пурӑнакан хулара тӗрлӗ концертра тӑтӑшах юрлать. Тепӗр ҫамрӑк тенор Сергей Николаев Шупашкарти музыка училищипе Мускав консерваторийӗнчен вӗренсе тухсан ҫӗршыв тӗп хулинчи музыка театрӗнче вӑй хунӑ. Халӗ Германири Нюрнберг оперинче юрлать. Фестивале ӑнсӑртран килсе лекнӗ вӑл. Ҫавах та тӑван хулара ҫав тери юрлас килнипе неаполитан юррине те пулин янратрӗ. Ҫав тери лайӑх юрларӗ, халӑх каҫса кайса алӑ ҫупрӗ. Хальхи уявӑн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ программӑна классика жанрӗсемпе пӗрле ыттисене те кӗртни. Хусантан ҫитнӗ Вера Кожеманова этно-джаз стилӗпе юрлать. Хӑйӗнпе пӗрле ҫав тери ӑста квартет илсе килнӗ. Пирӗн юрӑсенче халӑх, халӑх юррисемех, анчах эпир вӗсене ҫӗнӗлететпӗр. Хальхилле тӑватпӑр джаз аранжировкисене хутӑштарса, гармонисене кӑш тата улӑштарса вот ҫӗнӗ туйӑмпа вӗсене юрлатпӑр. Хальхи ҫамрӑка авалхи чӑваш юррисене юрлаттарасшӑн, хӑвӑр юрласа. Ну, ҫапла тӗрӗс. Тата ӗнтӗ эпир чӑвашсене кӑна чӑвашсем валли кӑна та мар тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен эпир Хусанта пурӑнатпӑр-ха. Кӑҫал темиҫе концерт унта пырӑм пулчӗ, и ланатпӑр. Тутар-и, вырӑс-и тата ытти акӑлчансем те пире итлекелерӗҫ. Вӗсем те пирӗн юрра савӑнса итлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑк композитор Антон Якшибаев фестивале уҫма ятарласа ҫӗнӗ хайлав хатӗрленӗ. Театр оркестрӗ тӑрӑшсах каларӗ ӑна. Хамӑр артистсем ҫав тери хастар хутшӑнаҫҫӗ уява. Ҫамрӑксем те ветерансемпе пӗрле ҫӗнӗ юрӑсем вӗренсе тухрӗҫ сцена ҫине. Татьяна Притченковӑпа Маргарита Финогентова Валерий Игнатьев илемлетнӗ вӗҫ-вӗҫ куккука ҫӗнӗлле шӑрантарчӗҫ. Валентина Смирнова-Геворкян, Мария Еланова, Михаил Макшанов тата ыттисем юрланисене чунтан алӑ ҫупса тав турӗҫ музыка кӑмӑллаканӗсем. Фестиваль пуш уйӑхӗн пиллӗкӗмӗшчен пырать. Ун йӗркинче Нарспипе Шывармань оперӑсем, Сарпике балет, Дмитрий Семкин хатӗрленӗ чӑваш юррисен концерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Семен Антонов.